Karbilong ribirta pen legit kramsa non birta ang ton pen langpon sinang. Nizang Karbilong Dongkam Irrigations IB along Karbi X Libertionary Federations Lapen Hills Area Safe Nature Safe Life asong atumpan Nizang Karbilong Arlo Koka kedu sarpo kizui kelang adimalong marikoka sarpo tourisms along aron repent along lapen sangtiki pura butak perengke mai ke patpon lapuson aron repent along sangti lapen ki thengpi thengprang kipa pilap lapen parun hup lepotang ti kebang sileng ani bangki Karbilong bangki angtona matsi Birdet kangjang sim nang manpu lasi Karbilong tamas council long ki theke ding itum lapen ki forest sai kya matum pen kilang dunding bangya chok chilu alang litum semi asai bang chilang dun pamesi lahai aron repen sang tiar long ki phur bang ki pang ton dunang pu basi alang litu pen karju pedopon dongkam mukam pen tradition rong par Karbilong riberta da kokalo je illegal mining ke klempon lapen gisere along le aron repen ki phur la soput hak sinitum non nang itu nang koglo la si main tu pi ke bang je ko son si da disare balong le central reserve forest long le alang tum without order dokop kusama na ko son sila pur longoret ma la pen defu tong order ki pi ma te ranger amit hang mat tong arona ubonai ma je la soput hak sinon itum bang ke kham khi la pen la son puro de itum along di rompan anu tina ranger defule lason ame thanglung jumben purare lapen order piare puluti ladake si thedunga kono hok doji environment nation impact putha kalage koson silatum da kituko ka thengma lapen bisiko ya bang kenon alang tum lamlar chi pibek nangji isi tourism putha non kidam gedak tum mesen abolon ke lang pen ke bang tum dim tam mesen bilele ka pen ke bang ke dim alu alon ipine so hada koka picnic spot lo masuk kurban huli to ko kurban pura dak destructive lo lasi tum la so puta environment tam membe daji lasi non puta alang stand non lamlar si pibek nangji la pen rajaning lane la pen remodeling lane stand alang la so puta kame lamlar si pibek nangji la pen dak monsing kiso alang kedam ta guri long sami itum abairota du alang ke claim kita maputha koson si nonda khiruni arrange bang juipen la so puta si alang men step kideng thuma la si ke chok telo la si langdam pameru te la si anatina ram tame itum kol itum organization le bele garan tame cherok tok donai la pen Karbiang long ham thang doan la pen media tumdang tame la so putha bang ke cherok tok si donang hi la sinon alang sami non ranger la pen dia ko tamila so thak lamla chipi bek na polas ni tumalang tuma chong hong lo la sila so thak abangke inquiries da pado konji la pen step de konji itum la organization don pen stami sila la pohela alam bangke asi alang sami non tong se kot pen la so thak report ki chipi ji la pen order with written pen alang la tum chipi bek na ji la pen la so thak kedam tang tame da khiruni long sampai alang hengpi to hills area safe nature safe life sport person hen pensita me labangso koka ahawara long pate picnic spot along aron repen pusini tum jongponji labangso mining economic plan nasi labangso puta ka bangi tum langdam lo pulu te Karbiang longaratet lapugadi te bon sita me kaprek prek jam matin pen sita me ladak tourism aphan kewang du son pulo de tum ke te gamlo mateng kute ke dam tang apang pen sita me tum inquiry tun bom pate langjari tun bom lo athi tum ke labangso nature aphan ke kera nang ke kenang sot pino la pose ladak mining kamalong apang ke klempon along bang kachirap tu natum abang tu aphan sita me men jongpon det bo Rajaning lane, lapen ke demoling lane, alang litum si tame, labangso mining kamalong, kacirap tu, lapot si alang litum order litu, pusi tame nilitum mahin pen, ki pudam ji bangi illegal lapot si, labangso putar bang alang litum prapjin pen, rata theng ngo bate, media theng usi tame alang litum lampar ki pini, lasi nilitum pini labangso press meet, bate labangso DCRF
along illegal harlong di pura putak pate koka picnic spot along kapalang no labang so putak bangke media tu mata ke hangan ko bangke alang di tum sitame prapchin pe labang so alam klar ke PJ pa lapen ke tum jongsi lason picnic spot pate labang so timalong mining illegal mining yung si claim on bom pulote hala daga bangke di tum future non ke bang je pranga bangke tourism agent pen sitame kaprek places pen ke bang atum sitame lata apolon kimme bangke thakpon ongre deji la posi la bang so puta ga bang di tum pini KRF la pen ke ako hasla bate hills area save life la pen ke save nature la pen save life la bangso association pensitame media atum pensitame hangan ko la bangso alam mane alang litum apan pachini loje alang litum wider pen la bangso lam plar de GPJ phan la sinili hasla bate hills areas save nature save life spokesperson hoi pen ke la pansi lam the pachini ponchot Tentang paikuni ni pai trok arni Karbi Anglong Digital News Forum apitung atumpen methanga sai hemalong pherangke mai kanipon labang so pherangke amai long Karbi Anglong Digital News Forums amai phupen kaning je panatengki kedam tang arni amor singti sopen Karbi Anglong News atumapan ki butot aputhak alang lihin pen ninggang samsi sipaklang pon birta ke pes thak atumam ki ahoka birta bangki pach thak pon nangkok labang so birta ke pes thak pon along komane bang phu bang phia phan jongsi ropon kok pu wai fit same birta pes thak atumaphan ki puji mate kether ki hab jimasi aron na bilu lasi kibang silang ani kila puson kether ki hab ka video chia phanta alang lihin pen chuning ripon la pen jongsi kibang silang ani la puson birta pes thak atumpan kether ki hab de kok ripotang ti alang litum pen arona teng pen kang sai don ji mati ka je song pon chia phan si labang so phan ki mai long pen lam rai deng pon sitame nona bangke alang li det kachari arona lo aphan panung kupsi herangke atum phan criminal tu ke hoke Karbi Anglong Digital News Forum ahin pen lapusona bang ku aphan pinrem lo lapen ningduk chepaklang lo lasi ke bang zilang arni madu ham phang asong lapen ratchari asong sitame nona bangke alang li det kachari arona lo aphan panung kupsi herangke atum phan criminal tu ke hoke Karbi Anglong Digital News Forum ahin pen lapusona bang ku aphan pinrem lo lapen ningduk chepaklang lo lasi ke bang zilang arni madu ham phang asong lapen ratchari asong sitame lapuson kether ke hab ki pipede ji afansi Karbi Anglong Digital News Forum ahin pen chuning rilo lasi pini nilitum la bangso herang ki mai mate la so list long nilitum pachekta ke lalo te kedam dang apor sitame nilitum phang kether ke hab pena hatum dolo anparda ke thengji an sitame dolo sila lasot teng lang dam pulote media tu makan ke freedom avedalo sila puson mopi stame kabede ji fansi nilihin mate mai po hin ben em omosing tiso fan tuning hilo la pen artu ke do atu mafan pachini ji fan ke mo lidama General Secretary do Forum General Secretary alam ni phanle pachini apor bangke te konsulo nangon ke aku puthot alam ni longpen litum archi ponsina for peglo litum Karbi Anglong Digital News Forum mai prohan kening ji ki puneng je laman bangke litum mai puben pachini igatlo wai fit satame nili pandame aku loi kolo potsi nang tek koning delo potsi ni dai son ni alam nali tuman teng no gijai pon kang tungel puen lo la kacether kachap culture bang ini tung ton ko dili chuniri la bang dili kai fil udah gali ja tadi jadi chuniri request kacether kachap culture bang ini tung bang pawinan ko nali tum thang kam siklem mun la pen nili tum setame nili tum thang kam siklem Lapeniri putuji ke lalu don't shoot the messenger. Nili tuma hok kupima lasi nali tumang nuwan ko. Junu dapta hai ar jume senda hai ki ho ki phik gota hai setame ahok kupima la sola mang nili tumke nali tumang nupak lang ko. Be it anybody
nilitum specific council phan ke jong dam pulam kali ba ini da phan ke jong dam kali as a general alam sili pulam lo nilitum kopima ke theklong labang ke nilitum paklang ng pokko lapen nilitum han lage arai ang pidalo laso kapak langji pan nilitum labang suasai ang deng bondo kasi hut pena bangke nilitum mangbong ning choi palak paru dai mini lason news arang nilitum aning ke hangat tek pen paklang kompet lo edik ningke oi ningke ho lason do bokai ni sedame kecipakeng seroy ahong lam do nilito phan pini kechok che nang theklong lo teli tu manang ku de chok sedame kit herben bang kali da tangji niling chuni ringang tu mana asi aku ru let po don't shoot the messenger nilito ta nang lito mo sa taxi rara sayang asai sini tu tame kem chok lasi nilitum da jong si aron pen jong si boundary pen jong si nilitum kap de pro nilitum anang paking rumne lasi puji di kono kita ta por stame ki ong dong perang ki tum ha kanche ke ther ke ha propuson delo cm la puchot gali delo kapre organization pe danglo council ke ja tum same kanche delo sila puson bang ke mo ki ka bede ji kanchi non pini pe mo ke banziani ang sidame la puson ka bede ji kanchi dilitum la bangso afarom bensi tuning review bango la kido anak mo kanchi dame Nizang Karbing Long kido Hamran Consensi ki parlopon angkang along Karbi Traditional Music School. Bochalang so MLA Rupsing Tron dapen EM so jorong partu mari deng pen kang kupon. Labang so chai megalong sabi Karbi Traditional Music School long non ka Charlie don mi atum masami ke pachitria cha mek sami pe do pon. Labang so Karbi Traditional Music School hem kang kupon along sami aluhia man pen MLA Rupsing Tron EM so jorong par MAC het sing rong par lapen ki ke prek man peng hidu dat tong dun si labang so chai mek mesen pen pachun pon. Karbi Traditional Music School hamren along ke bang mi Charlie Miao marathon phan se jam phan kang karni lapen na ke Charlie tang tung jam ki unatum phan kachu me so me lo tum tin dan stong no la tum chinghon emile ke haido kona kafu Karbi chutra jong ko lan ka ka hi do la lo la si mangso school ibi la bang ke ko tum non ke emile lo alang tum yem do bang ho aden ka char yem do silang ko ba su ko kasi lamang so kang kualam the bangke lah hello kung Karbi ajutang lun timu kan senglo pining sumpot mi dong prakso kadto ka bita tum ganong ke rang son lo kasi kacepati pu itum tara lang solong dong ajilom dudu Karbi solong ada si cepati dam kada ke cepati dam cho ke tum si cepati dam nai la si so ke tek nai tum pute kunal ke charli po kunal lo cengin tim charli po kunal lo lun charli po hala bang so bang abim ga abdelo ba komane imut bahine ke the tum long dam ke ri dam si charli dam pura son chon sel ne tum yem do mom hola tum chingwai lo than chimum lo la mang so teng siem ka beng long tum sponsor siem do ko mo hang alang li phan hai lam pa chi lo ali tala bang so jutang jubat ke chinghon lam ki ke chinghon bang so hi wa jo ne chikoi do no la ke athela bang so school kang pu la bang ke Karbi long tum sponsor mithang jungjung akhia dat pen la ke Assam government Birta bangkilan sekang ton paniglo domi thangmi kardom